Welcome back to my channel once again. Aji bi moi kam jaga te ahi kena ase. Moi khan laga etu garden chutu ekta ase de etu he. Aro aji mistri khan ahi bole ase aro kam ki ki kuri bole ase moi dikhabo de. Poila moi etu panel ani kena ase, eneka kura toh adha ekta he hali kena ase. Aro etu apuna khan toh bhabi thakibo, etia tak toh halia nai na ki, eneka bi bhabi thakibo. Hoile bi adha toh halishe aro olop napungcha para etu order kuri kena ase. Moi khan la same color toh napa para aro etu ani bole toh eman time loi ase tai khan bi. Aro etia aji anishe aro mistri khan ahi kena ase, etu laga bole ase de. Aro etu khan moi khan la kama room toh etu ase he, eman messy. Saman khan bi rakhi bole jaga nai, Sintex khan bi yate ekbar rakhi di kena ase he. Efale ekbar loi jabo, eneka bishi diktar ase de he. Etu moi laga room ase he, bedroom. Aro yate bi balcony chutu ekta ase he, yate para view toh sob toh eman bhal para dikhi de he, sabi public ground khan aro views toh eman bhal dikhi ase ai. Etia ceiling panel toh hali ase he, mistri khan. Aji laga weather toh bishi bhal ase ai, aro public ground laga view toh sabi ai, bishi bhal dikhi ase na. Ekta side toh khotom hobole ase he etia. Ekta side toh khotom hoishe he. Aro etia tai khan cha khai ase he. Ekta side toh etia toh olop bi bachi kena ase he. Aro ekta side ke yate kura nai he, yate kuri bole ase, yate kuri ase he. Start hoishe. Moi etia town te ekbar ahi kena ase de, saman khan olop napungcha toh etu lobole. Morning morning mistri khan naha time te saman khan toh lobole jai kena ahile bi, din te bi duibar tinbar toh eni jabole ulai jai, napungcha napungcha enekai, etu anibi, etu anibi, etu anibi eneka kuri bishi diktar ase de ghor bana toh. Aiya, kobole nai. Aro etia ghor te jabole ase he, wapas saman toh loi kena. Etu room toh finally khotom hoishe he. Efale hala toh aro etu ek din te hala laga nohoi de, etu bishi din loishe de. Kile mane ekta ekta kuri kena measurement kuri kena hali bishi din loi kena he kuri bole para ase de. Aro yate niche te bi hali kena ase de ekta room te etu khuri laga. Etu para moi etu bi dikhabo de jai kena he. Aya, view toh bishi bhal dikhi ase. Efale eneka jai kena aro etu moi la room. Yate para bi balcony para eman view bhal dikhi. Aro etu ahibo yate hali kena ase de he. Etu ase he. Bishi tok para hali de. Ekta ekta kuri kena measurement kura time te time toh bishi loi de. Bishi din te hali khotom hoishe de. Aro aji para chokra laga cabinet toh shuru kuri ase de, etia start kuri ase, etu banai ase. Cabinet toh niche te bi banai ase, aro etia opor te bi bana bole ase, eneka, aro etu modular style bana bole ase, kineka ulabo najane, aro yate etu opor laga cabinet toh etu ase he. Opor te hali bole ase etu wala. Trulik laga kapcha hali di ase, etu hi khushi pa pra. Finally, etia wall te cabinet tu mount kuri loise. Aro etia darwaja nimite tiyari kuri ase de tai. Aro etia ekta ekta kuri kena hali ase. Etu darwaja hala tu sob khotom hoise etia. Aro efale jai kena bi cabinet tu bunai ase he. Moi olop osor te jai kena dikhabo de. So, efale etu bi cabinet tu bunai ase de, etu khotom tu hoise he. Aro etu sink khan ase he, aro etu cooking counter khan tu etu ase he, yate kuribo he. Aro etu sink niche te eneka halise, etu bi cabinet tu bunai ase he. Etia buna khotom hua nai aro bi, aro eman messy ase de he. Etia kam bi kuri ase, etu para bishi messy ase. Aro etu niche wala tu khotom hoise, tiles he halibole ase, tiles halile etu darwaja toh hali bole ena kurina rakhi kena ase. Etu darwaja toh hali kena thaka toh sob toh ula bole ase. Aro etu piche te acrylic sheet hali bole ase. Aya, iman tok pra darwaja hala toh, etu sob toh ula bole ase, aro ekta ekta kuri kena acrylic sheet toh hali bole ase. Aro yate dukan ekta toh yate hudishile, etu bi yate bi napai, etu pra order kuri bole ase. Aya, time toh bishi lagibo bola. Upai nai. Aji nimite toh kam toh khotom hoishe, itya rati bi hobole ase. Moi la video toh yate end kuribo de. Aro oh, poila moi ekta veranda bonai ase koa toh itya yat aha time te dikhabo de. Etu poila veranda dhalai kura toh eneka ulaishe de. Eneka thakishe he poila, etu shuttering toh ulai kena eneka ulaishe he. Toh aji nimite toh imane kuribo de, jo bye bye. Aro morom pra subscribe kuri dibi de, jo.